Uhawe ikaze mu kiganiro inyigisho za Bibiliya. Muri iki kiganiro tugenda turaba ibice vy'ivyanditswe muri Bibiliya yera ijambo ry'Imana, tukarimbura insiguro yavyo. Ni ikiganiro gitanga inyigisho z'ivyanditswe vyera mu kiringo c'imyaka 5. Inyuma y'icigwa turaguha inomero woturonderako igihe wogira ico ugomba guterera canke kubaza. Kaze twumvirize kandi twigishwe. Nshuti nawe mugenzi, mukunzi washimye kubana natwe muri kino cigwa c'inyigisho za Bibiliya usanzwe utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Ndakuramukije, amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo abane nawe. Uri kumwe na Pastor Samuel Nsavimbona sanzwe ndagushikiriza zino nyigisho. Mu cigwa cacu giheruka twize ukuntu Pawulo yakoze igikorwa c'Imana i Beroya hamwe no muri Atenayi. Muri Atenayi twabonye yuko yasobanuriye abantu baho ivy'Imana itazwi iyo ariyo. Mu cigwa c'uno musi naho tubandanya kwiga ukuntu Pawulo yabandanije gusobanurira abanyatenayi ivy'iyo Mana itazwi iyo ariyo. Hanyuma turaza kwiga kuri Pawulo aja kuvuga ubutumwa i Korinto. Umwami Yesu yahavuye amwiyerekerayo. Hanyuma kandi turaza kubona ivyerekeye abayuda barega Pawulo kuri Galiyo. Mu kurangiza iki cigwa c'uno munsi turaza kubona kandi Pawulo aja kuvuga ubutumwa muri Efeso n'i Korinto. Ijambo ry'Imana dushimikirako mu cigwa cacu c'uno munsi turisanga mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igihimba ca 17, turahera ku murongo wa 29 tubandanye mu gihimba ca 18 tugeze ku murongo wa 23. Reka rero twumve ingene Pawulo yabandanije gusobanura ivyerekeye ivy'Imana itazwi iyo ariyo. Yigisha ko idakwiye kugereranywa n'ikintu na kimwe co kw'isi, eka mbere n'ico mw'ijuru. Dusome ku murongo wa 29 wo muri iki gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igihimba ca 17, haravuga ngo: nuko rero ko turi uruvyaro rw'Imana, ntidukwiye kwiyumvira ko Imana isa n'inzahabu canke ifeza canke amabuye, ivyabajwe n'ubuhinga n'ubwenge bw'abantu. Mu yandi majambo, Pawulo yagomba kuvuga ko tudakwiye kuba abantu basenga ibigirwamana. Yerekanye ko Imana ariyo nkuru, umuremyi w'ibintu vyose, kandi ko idakwiye kugereranywa n'ikintu na kimwe c'agaciro gakomeye, kuko n'ivyo navyo ariyo yabiremye. Pawulo ntiyasobanuye gusa ko Imana ari umuremyi, yarongeye arasobanura ko Imana ari umucunguzi w'abantu bose. Reka dusome ku murongo wa 30 twumve ingene Imana yacunguye abantu bose. Dusome kuri uwo murongo wa 30 muri iki gitabo c'ivyakozwe n'intumwa igihimba ca 17, haravuga ngo: nuko iyo misi y'ubutamenya Imana yarayirengagije, ariko noneho itegeka ko abantu bose bari hose bihana. Harabaye igihe Imana yacu yahishije amaso yayo kubera ubugarariji n'ubupagani bw'abantu, hanyuma irungika umuco mw'isi kugira ngo abantu aho bari hose bayihindukirire. Imana igomba ko abantu bose aho bari hose bihana ngo ntibazocigwe kw'iteka. Nico gituma Imana yarungitse umucunguzi mw'isi ngo acungure uwo wese yemeye kumwakira. Pawulo yabandanije gusobanurira ab'i Atenayi ivy'iyo Mana itazwi ababwira ati ku murongo wa 31, kuko yashinze umunsi wo gucirako isi yose imanza z'ukuri, izozicisha umuntu yatoranije, kandi yahaye bose ikimenyetso c'ivyo mu kumuzura imukuye mu bapfuye. Imana yacu ni Imana ica imanza ziroranye. Umunsi umwe izotuma umucamanza afise ibiganza vyatewemwo imisumari, uwazutse mu bapfuye ari we Yesu Kristo, aze gucira imanza abapfuye n'abazoba bakiriho. Pawulo yerekanye ko ukuzuka kwa Kristo ari gishinga ntahe ku bantu bose. Umuntu rero atemera ukuzuka kwa Kristo niwe azotsindwa n'urubanza imbere y'Imana, ariko uwumwizera azomuha ubugingo budashira. Ukuzuka kwa Yesu Kristo niyo ntsinzi ku rupfu. Uwumwizera wese nawe azobaho ubugingo budashira, kuko nawe ariho kandi azokwamaho, kuko yaranesheje urupfu.
Pawulo yabandanije asigurira ab'i Atenayi ivy'izuka rya Yesu Kristo mu bapfuye, ariko bobo babifashe minenegwe ntibavyizera. Reka dusome ku murongo wa 32, haravuga ngo, maze bumvise ivy'ukuzuka mu bapfuye, bamwe barishinyira, abandi bati tuzoba twumva ivyo tubarira kuri ivyo ikindi gihe. Nshuti yanje, mbega urazi igituma bamwe batwenze ivyo Pawulo yigishije? Nuko inyigisho za wa munyabwenge Plato zahakana ukuzuka k'umubiri. Niwumva abantu bavuga ivyerekeye izuka ryo mu mpwemu, mugabo bagahakana izuka ry'umubiri, bazoba barazimiye, kandi bazoba bakurikira inyigisho zizimiza za Plato kuruta inyigisho z'ubutumwa bwiza. Pawulo niwe yigishije ivy'ukuzuka k'umubiri, barabitwenga kuko bari banyuzwe n'inyigisho z'uwo Plato. Nuko Pawulo abibonye ko bigenze uko, ko bamuneguye bakanka inyigisho z'ubutumwa bwiza, yaciye afata ingingo yo kubavamwo arigira. Dusome ku murongo wa 33, niko Luka avuga ati, nuko Pawulo ava muri bo. Bamwe batwenga bavuga ko Pawulo atamenye neza ivy'i Atenayi. Nshuti yanje mugenzi twumviriza, erega n'ubu munsi abatwenga ubutumwa bwiza bariho. Mugabo hariho n'abandi bumva ubutumwa bwiza bakabwizera. Ijambo ry'Imana ntirigira ubusa. Woryizera canke woreka, umenye ko umwe wese azobazwa ivyiwe vyaha. Ntawe uzoba mu gishingo c'uwundi. Nico gituma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igihimba ca 16, umurongo wa 15, Yesu wenyene ubwiwe avuga ati, arababarira ati, nimugende muje mu bihugu vyose, mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azokizwa, ariko uwutizera azotsindwa n'urubanza. Mubo Pawulo yabwiye ubutumwa bwiza, hariho bamwe bizeye bakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Reka tubisome ku murongo wa 34 wo muri iki gihimba ca 17 mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa, haravuga ngo, ariko abagabo bamwe bifatanya nawe barizera. Muri bo umwe ni Dionesiyo wo mu Bareyopago, kandi n'umugore yitwa Damari, hamwe n'abandi. Hari ugukorera hamwe kw'abakiriye agakiza mu gisagara c'i Atenayi. Abanyabwenge b'i Atenayi bibaza ko Pawulo vyamunaniye gusigura, ariko igihe yaja mu kibanza co gusiguriramwo ubutumwa bwiza, habaye abantu bihana, barahinduka barizera. Yesu ashimwe. Reka ubu naho dutandukire igihimba ca 18 co muri iki gitabo c'ivyakozwe n'intumwa, aho tubona Pawulo abandaniriza urugendo rwiwe rwa kabiri mu gisagara c'i Korinto. Muri iki gihimba kandi havugwa ivya Apolo yigisha muri Efeso. Turacyari ku rugendo rwa kabiri rwo kuvuga ubutumwa bwiza rwa Pawulo. Wibuke yuko Pawulo yari muri Atenayi wenyene arindiriye Timoteyo na Sila ngo bamusangeyo, bamuzaniye raporo y'ivyaranguwe mu mashengero y'i Beroya hamwe mu mashengero y'i Beroya hamwe n'i Tesalonike. Inyuma y'urwo rugendo rw'i Atenayi, Pawulo yaciye afata urugendo rw'i Korinto. Reka rero turabe ibikorwa Pawulo yakoreye i Korinto. Duhereye ku murongo wa 1 havuga ngo, hanyuma y'ivyo Pawulo ava muri Atenayi aja i Korinto. Kuva muri Atenayi uja i Korinto ni urugendo rurerure, kandi Pawulo yarugenze n'amaguru. Igihe twiga amakete Pawulo yandikiye ab'i Korinto, duca tubona igituma yanditse ayo makete. Igisagara c'i Korinto cari igisagara gikorerwamwo ibintu biteye isoni, ubusambanyi n'akaboregwe hamwe n'ubundi buryo bwo kwinezereza niho vyabarizwa. Muri ico gisagara hariho urusengero rwagenewe Afrodita canke Venus, aho hama ibihumbi vy'abakobwa n'abagore b'abasambanyi, kandi ubwo busambanyi bwakorwa mu buryo bw'ivyizerwa vy'idini ryabo. Urwo rusengero rwari rufise ivyumba binini vyagutse kandi vyinshi, kuko hakoranira abantu b'imihingo myinshi. Pawulo rero yagendeye iki gisagara c'i Korinto mu rugendo rwiwe rwa kabiri,
kandi tuzobona ko mu rugendo rwiwe rwa gatatu yasubiye kugendera iki gisagara. Muri iki gisagara Pawulo yahakoreye ibikorwa bihambaye kandi vyinshi. Eka no muri Efeso Pawulo amaze kujayo yahakoreye ibikorwa bidasanzwe kandi bikomeye. Igisagara c'Efeso ryari ihuriro ry'ivy'Imana zabo, hanyuma Korinto naho ryari ihuriro ry'ivyaha. Ibi bisagara vyompi uko ari bibiri vyari ihuriro ry'ubudandaji. Reka rero turabe ico Pawulo yakoze ashitse i Korinto ubwa mbere. Dusome muri iki gitabu c'ivyakozwe n'intumwa mu gihimba ca 18 umurongo wa 2 haravuga ngo, abonye umuyuda yitwa Akwila amamuko yiwe ni Ponto yari avuye mu Butaliyano muri iyo minsi, bo n'umugore wiwe Purisikira, kuko Kilawudiyo yari yageze ko abayuda bose bava i Roma Pawulo aja aho bari. Mu gisagara c'i Korinto Pawulo yahasanze umuryango umwe w'abayuda wari uherutse kuva i Roma. Igituma bavuye i Roma nuko hari uguhamwa kwabo, hanyuma umwami Kilawudiyo asaba abayuda ko bova mu bwami bwiwe. Muri abo bavuyeyo nibo tubonamwo uwo muryango mwiza wa Akwila na Purisikira. Reka rero tubisome ku murongo wa 3 uko Luka ashishikara avuga uko guhura kw'abo bantu Pawulo hamwe n'uwo muryango. Havuga ngo, kandi kuko bari bahuje umwuka abana nabo barakorana, kuko ubuhinga bwabo bwari ubwo kujisha amahema. Akwila yagiyeyo kuko bene umugore wiwe barabacuruza. Bashitseyo baciye bugurura iduka yabo. Umunsi umwe haza umuntu w'umuyuda muri iyo duka aje avuye muri Antiyokiya. Baca baramenyana, hanyuma baca batumira Pawulo ngo agumane nabo. Ico Pawulo yakoze, yababwiye ubutumwa bwiza, abazana kuri Yesu Kristo. Nk'uko twamye tubivuga, si bose bahindukirira Imana igihe bumvise ijambo ry'Imana. Na hano tubona ko bamwe mu bayuda banse kwakira agakiza, banka kumva ivyo Pawulo asigura. Yagumye aharira nabo imisi yose kugira ngo abemeze, arabe ko boteba bakizera, ashingira intahe Kristo Yesu. Reka rero twumve ku murongo wa 4 n'uwa 5 ingene Pawulo yahaririye n'abo bantu b'i Korinto ngo, aharira n'abaho mw'isinagogi amasabato yose ngo yemeze abayuda n'abagiriki. Maze Sila na Timoteyo bamanutse bavuye i Makedoniya, Pawulo agoberwa n'ijambo ry'Imana, ashingira intaha abayuda yuko Yesu ari we Kristo. Nk'uko twavyumvise, Pawulo yarindiririye i Atenayi Timoteyo na Sila ngo bamusangeyo, ariko ntibagiye. Bamusanze i Korinto bamuzaniye raporo y'ivyakozwe mw'ishengero ry'i Makedoniya. Nitwashika mw'icete rya mbere Pawulo yandikiye ab'i Tesalonike, tuzosanga ko Pawulo yaryanditse ico gihe nyene amaze kuronka raporo ya Timoteyo. Pawulo rero yashinze intahe avuga ko Yesu ari we Mesiya, ariko ab'i Korinto bo barabihaririza cane. Pawulo abibonye uko, akunkumura impuzu ziwe aribandaniriza. Reka dusome umurongo wa 6 haravuga ngo, nabo bamugwanije bamutuka, akunkumura impuzu ziwe arababarira ati, amaraso yanyu araba ari mwebwe akora. Jeho ndacuna, guhera ubu ngiye ku banyamahanga. Iki gihe niho Pawulo yafata ingingo imujana mw'isi y'abanyamahanga ajanye y'ubutumwa bwiza, kuko abayuda bari banse kwizera ivyo ariko arabigisha. Kuva ico gihe igikorwa ca Pawulo ahanini cari ico ku banyamahanga. Ibi rero turabibona neza igihe Pawulo yari muri Efeso n'i Roma. Usomye ku murongo w'indwi wo muri iki gihimba ca 18 co mu gitabu c'ivyakozwe n'intumwa, haravuga ngo, avaho yinjira mu nzu y'umuntu yitwa Tito Yusito, yubaha Imana. Inzu yiwe yari ihereranye n'isinagogi. Ariko Krispo umukuru w'isinagogi yizerana umwami Yesu n'abo mu nzu yiwe bose, n'Abakorinto benshi bumvise barizera barabatizwa. Pawulo yamaze amezi 18 mu gisagara c'i Korinto,
aho yakoreye ibikorwa bihambaye. Igihe abayuda bamugwanya, yaciye agenda mu banyamahanga. Pawulo rero ari muri iki gisagara c'i Korinto, niho umwami Yesu yamwiyerekeye, kuko yari atanguye iyindi ntambwe nini nshasha mu rugendo rwiwe rwo kuvuga ubutumwa bwiza. Reka turabe icyo Imana yamubwiriye mu ndoto. Dusome umurongo w'9 n'uw'10, havuga ngo: maze umwami Yesu abarira Pawulo mw'ijoro nko mu ndoto ati: ntutinye, ariko uvuge ntukereze, kuko ndi kumwe nawe, kandi nta muntu azogutera ngo akugirire nabi, kuko mfise abantu benshi muri iki gisagara. Korinto cari gisagara aho Imana yategerezwa kuba, kuko yari hafisemwo abantu benshi. Pawulo yari yarabaye i Korinto, kandi niyumvira ko camutera umubabaro mwinshi kubera ibyahakorerwa. Pawulo abonye ab'i Korinto bamaze kumugwanya, yaciye afata ingingo yo kuhava aja ahandi. Mugabo Imana ntiyamukundiye kuhava, ahubwo yamuteye intege ngo agumeyo. Imana yamubwiye iti: mfise abantu benshi muri iki gisagara. Umve ingene vyaciye bibandanya usomye umurongo wa 11 muri iki gihimba ca 18 co mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa, ngo amarayo umwaka n'amezi 6 yigisha ijambo ry'Imana muri bo. Haleluya! Haciye rero amezi menshi Pawulo akorera i Korinto, abamugwanya naho bariko baragumuka. Inyuma y'ayo mezi naho nyene basubiye kugumuka, nk'uko tubibona ku murongo wa 12, ngo maze Galiyo abonye icegera ca Kayisari muri Akaya, abayuda bahuza inama bakurira hasi Pawulo, bamujana imbere y'intebe y'imanza. Iyo sentare ariyo ntebe y'imanza bamujanyemwo yari Bema, kandi aho Bema niho Pawulo avugira ivyerekeye icete yandikiye ab'i Korinto. Ntibamuciriye urubanza gusa, ahubwo bamureze kuri Galiyo, nk'uko tubisoma ku murongo wa 13, ngo bati: uwu muntu yemeza abantu gusenga Imana uburyo bunyuranye n'ivyagezwe. Ntibamureze ngo yarenze itegeko ry'umwami w'Abaroma canke itegeko ry'i Korinto, ariko bamureze ngo yarenze itegeko rya Mose, ni ukuvuga ivyagezwe. Tubandanye dusome kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 17, twumve ingene vyashishikaye. Havuga ngo: nuko Pawulo agira atangure kuvuga, Galiyo abwira abayuda ati: iyo haba hari habonetse ibirego vy'icaha canke ikibi kigoye, yemwe Bayuda, hari kuboneka inyanduruko yuko ndabihanganira nkabumviriza. Ariko ko ari ibihari vy'amajambo n'ivy'amazina n'ivy'ivyagezwe vyanyu ubwanyu, ni mu bimara ubwanyu. Jeho singomba guca urubanza rwa bene ivyo. Abirukana imbere y'intebe y'imanza. Abagiriki bose basumira Sositene, umukuru w'isinagogi, bamukubitira imbere y'intebe y'imanza. Ariko Galiyo ivyo vyose ntiyabibabara. Galiyo yari umucamanza ameze nabi, atagira ikigongwe muri iyo minsi. Ariko bamaze kurega Pawulo ko yarenze itegeko rya Mose, yababwiye ko ivy'idini bikwiye gutorega umuti n'abanyedini nyene. Galiyo yari umucamanza w'Umuroma, kandi yitwararika kubona ko itegeko ry'Abaroma ryubahirizwa. Igihe hari urubanza rutarenga itegeko ry'Abaroma, ntiyarujamwo. Nico gituma yishuye abarega Pawulo ko bo nyene bakwiye gutorera umuti ingorane zabo. Galiyo ntiyashimye kwinjirira Pawulo mu gikorwa ciwe co kuvuga ubutumwa mu gisagara c'i Korinto. Korinto rero cari gisagara gifise umwidegemvyo w'ivy'amadini. Erega ni vyiza kugira abarongozi nka Galiyo bafise intumbero irashe, batagomba gucanga ivy'amadini n'ivya leta. Galiyo ntiyari yiteguye kwinjira mu manza z'ivyizegwa, yabirekeye bene vyo. Ariko ubu naho reka turabe Pawulo asubira muri Antiyokiya, nk'uko tubisoma ku murongo wa 18. Ndakwibutse yuko
turi mu gitabo c'ivyakozwe n'intumwa mu gihimba ca 18 nyene havuga ngo, hanyuma y'ivyo Pawulo amarayo iyindi minsi myinshi, maze asezera bene data, avayo ari mu bwato ngo aje i Siriya. Pulisikila na Akwila bajana nawe, amaze kwimoshereza i Kenkiriya kuko yari mw'isezerano. Hari abantu benshi babona ko Pawulo yakoze ikosa ngo kuko yagize isezerano. Bavuga ko yasiguye ko turi munsi y'itegeko, ariko turi munsi y'ubuntu. Rero ntiyari akwiye kugira isezerano. Umuntu wese avuga ibi kuri Pawulo ntiyubahiriza iryo bwirizwa. Nshuti yanje mugenzi, mu gihe c'ubuntu ubishatse urashobora kugira isezerano canke ukabireka. Ubu ni wo mwidegembyo ntangere dufise munsi y'ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo. Hariho abigira abagororotsi gusumba abandi, bashingira amategeko abandi bakristo ngo kora ibi canke ngo ntukora ibi. Nshuti yanje, nagomba kukubwira mu bwitonzi ko imigenderanire yacu n'umwami Yesu Kristo ikwiye kuba myiza kandi ikagirwa mu rukundo. Nimba tumukunda, ntituzokora ikintu kibi conona imigenderanire yacu nawe. Yesu niwe atwereka ico dukwiye gukora n'ico tudakwiye gukora kugira ngo tugumye imigenderanire myiza nawe. Iyo umuntu rero ashaka kurya inyama, afise umwidegembyo wo kuzirya. Umuntu nawe agomba kumara umunsi wose yisonzesheje, nawe nyene aremerewe kubigira. Pawulo mw'ikete yandikiye ab'Ikorinto niwe avuga ati, mu gihimba ca 10 umurongo wa 31 mw'ikete rya kabiri yabandikiye ngo, nuko iyo murya canke munywa canke mukora ikindi kintu cose, mube mukorera vyose guhimbaza Imana. Igikorwa gikuru ni ugukora ibishimisha Imana, kuko kurya inyama ntibigushikana ku Mana, eka no kutazirya ntaco bigufasha. Ubu rero ntidutore amakosa kuri Pawulo. Galiyo na Pawulo bagize ingorane kuko batemeranije n'Abayuda ku vyo basiguye. Ariko ivyo basiguye bikwiye gushigikirwa kuko vyari ivy'ukuri. Pawulo yari kava mu rugendo rwiwe rwa kabiri asubira muri Antiyokiya. Yaraje n'ubwato avuye i Kenkiriya ku kivuko ahahera mu buseruko bwaco. Uwo munsi hari umugende uca i Korinto kw'isonga ry'ikiyaga, ariko ico gihe hoho ntawariho. Baca bakwegesha imigozi ubwato babuzana ku nkombe y'ikiyaga. Pawulo rero yajanyeyo na Akwila na Pulisikila. Tubandanye dusome ku murongo wa 19, haravuga ngo, bashitse muri Efeso abasiga ngaho, ariko we aragenda yinjira mu isinagogi aharira n'Abayuda. Uribuka ko Pawulo ahejeje urugendo rwiwe rwa kabiri, Mpwemu w'Imana ntiyamukundiye kuja kuvuga ubutumwa muri Efeso. Yarahaciye gatoya gusa asubiye inyuma, ariko ntiyahatevye. Dusome umurongo wa 21 uravuga ngo, bamwinginze ngo amareyo iyindi minsi ntiyabakundira, ariko asezerana nabo ati, nzogaruka ikindi gihe Imana niyabigomba. Ava muri Efeso ari mu bwato. Umuntu arashobora kubaza igituma Pawulo yubahiriza imigenzo y'imisi mikuru. Kimwe co tuzi ni uko Pawulo yari umuyuda nka Simoni Petero. Yari yavukiye ahantu bubahiriza ivyagezwe vya Mose. Pawulo rero yaragiye guhimbaza umunsi mukuru w'Abayuda ico gihe. Yarazi ko hari abagenzi benshi bazoba bari i Yerusalemu muri uwo munsi mukuru. Icatumye Pawulo aduga i Yerusalemu muri uwo munsi mukuru, yagomba kubashingira intahe y'ibikorwa Imana yamukoresheje mu banyamahanga. Muri Efeso inzugi zaruguruwe kugira ngo Pawulo aje kuvuga ubutumwa, kandi yari afise umutima w'ubumisiyoneri. Nico gituma yagomba gusubirayo. Efeso cari gisagara kimwe mu bindi vyinshi vyo mu bwami bw'Abaroma. Dusomye umurongo wa 22 turabona ingene urugendo rwa Pawulo rwabandanije. Avuga ngo, ashitse i Kaisariya araduga aja i Yerusalemu, aramutsa ishengero, aramanuka aja muri Antiyokiya. Pawulo yahagaze i Kaisariya, kandi Kaisariya na Yopa vyari bivuko.
aho abantu bafatira ubwato bwo kuja i Yerusalemu. Nk'uko twabibonye, Pawulo yaduze i Yerusalemu gutanga icegeranyo, raporo y'ibikorwa yakoreye mu banyamahanga. Yaciye asubira mu buraruko mw'ishengero ry'iwabo muri Antiyokiya. Aho niho yarangirije urugendo rwiwe rwa kabiri. Ntiyatevyeyo kuko yaciye atangura urugendo rwiwe rugira gatatu. Pawulo naho bamugwanije ntiyadendebutiwe ngo ahebe igikorwa c'Imana. Nshuti yanje, n'uwu munsi abansi b'ijambo ry'Imana bariho, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwihangana agashita kw'iherezo niwe azokira. Igihe usigura ijambo ry'Imana, bamwe barashobora kukugwanya, ariko ntukwiye guca uheba. Nawewe mugenzi uriko uratwumviriza, namba uri umusiguzi, ntucike intege igihe hari abantu bakugwanya, abanegura igikorwa uriko urakora. Bandanya ico gikorwa c'Imana, Imana nayo izogushigikira, kandi ufise impera nini mw'ijuru. Reka turangize dusenga. Mana yacu y'ukwizigirwa, turagushima yuko wabereye umwizigirwa Pawulo n'abo bari kumwe mu kuvuga ubutumwa bwiza. Naho vyashitse bagahura n'ababagwanya, warabahagarikiye, ubaha inkomezi zo kwihanganira abo babagwanya, ubaha uburyo bwo gushishikara kuvuga ubutumwa bwiza bava mu gisagara baja mu kindi. Ndasengeye umuntu yumvirije zino nyigisho za Bibiliya, akaba nawe yarariko aracibwa intege n'abariko baragwanya igikorwa akora. Numuhe intege, muhemu wawe yera amushoboze kubandanya, kandi umukoreshe kugira ngo abantu bahindukirire izina rya Yesu, bazoragwe ubugingo budashira. Ndabisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ikigwa cacu cyo kuri uno munsi kigaruke ngaha, naho ubutaha umwami wacu Yesu Kristo aguhezagire. Wakoze kumviriza icigwa c'ijambo ry'Imana c'uyu munsi. Ushobora kumviriza n'ibindi biganiro by'inyigisho za Bibiliya, canke ukabikwega kuri uru rubuga rwa interinete rukurikira: http utuburungu tubiri uturongo tubiri duhengetse ttb akaburungu twr.org. Ushobora kumviriza ikiganiro co muri iyi ndwi, canke ugafyonda ahanditswe ngo rondera kurikije itariki, kugira ngo wumvirize ikiganiro camaze kurengana. Ushobora no gufyonda ahanditswe ngo rondera ukurikije ivyanditswe, kugira ngo wumve ibiri muri ico gice c'ivyanditswe vyera ugomba. Ufise ico wunganira canke ubaza, twandikire. Email ni twr@gmail.com. Ushobora kandi kudusanga kuri Facebook yitwa TWR Burundi. Ushobora no kutwakura kuri telefone yo mu biro, inomero ni 22 24 26 57 mu masaha y'akazi, canke kuri telefone ngendanwa, inomero ni 69 67 12 77 79 74 19 93. Udusanga kandi kuri WhatsApp, nimero ni 79 38 71 99. Yesu aguhezagire.